skipta skoðanum mínir einhvernig mál. Mér finnst það svo ótrúlega mikilvægt. Legðu þitt að markum til að gera beðið fyrir að betri stað. Er þetta sem fyrir þess að það er fyrir minn og fyrir stað. Þetta falag, fjármálafræðingur, áhrifavaldur og stjórnandi eiginkonur. Velkomin í 247. Takk fyrir. Var þetta ekki bara ágætt skilgreining þannig að? Jú, já. Þetta ekki bara alltaf það sem, þetta svona það sem fólk skilgreinir mig sem, sko. Já, já. Skilgreinir þú þig eitthvað? Nei, rauninni ekki, sko. Nei, og bara þetta falag. Já. Með þetta úrst að fyndi, sko, þegar fólk segir alltaf etta falag og það maður bara eitthvað svona etta. Já. Sá Eddu Falag eða hérna Edda Falag segir sem alltaf svona alltaf tala við mig eins og fullt nafn. Já. En þess að þú kalla vinninn í Beggi Ólafs? Nei, bara Beggi. Já. En fólk eru örugglega tala mig sem Beggi Ólafs. Já, nákvæmlega, það sem pínu steikt að mér hugsa við því að. Hildur alltaf að Beggi Ólafs? Það var fáránlega, sko. Hörðu, myndum okkur í þetta. Botnaði þetta, hugrekki er. Hugrekki er það er hugrekt vissulega ég veit það ekki hugrekki er góður eiginleiki að hafa það er hugrekki er sjálfgæft og já, ég sem mörg já, bara eins og vilt sko það er ekkit svona bundið við eitthvað svona eitthvað lítið Ég veit ekki, það alveg góð pæling, sko, hvað hugrekki er, sko. Ég myndi klárlega segja, sko, ok, ég myndi núna, hugrekki er ekki, sko, sjálfgefið. Það er ekki sjálfsagt að, hérna, að vera hugrekkur. Ég myndi segja að það veri svona það sem mér finnst, sko. Algjörlega, allan að eitt af því sem kom upp allan að þegar að þetta viðtölu því, það var hugrekki. Já, mér finnst þú alveg mjög hugrökk, sko. Já, takk fyrir það. Þannig að mér velti í fyrir mér, sko, að þeir skilgreiningir við það, sko, hann alltaf mismöndi hvað merkingu fólk setur í það. Já, ég hugsi þetta alveg oft því ég alltaf að nota þetta orðið yfir, sko, mína viðmælendur. Bara þú ert svo hugrökk að koma þeirna og segja þetta. En þú veist, hvað er hugrekki? Og ég hugsa alltaf þegar ég hugsa, sko, þú svo hugrökk að það er ekki sjálfgefið og það er ekki sjálfsagt þú komir þeirna og opnir á þetta allt. Þannig að svona hugrekki er svolítið það er ótrúlega gott að hafa hugrekki og það er ótrúlega sko það er ekki sjálfsagt að vera hugrekkur. Hugrekki smá svona eins og þeir sem eru að koma til þín í eiginkonur þau eru að berskjalda sig og að berskjalda sig er hugrekki skiljum af því að þú veist annars væri það ekki hugrekkt því annars væri bara allir að þora að gera það skiljum. Já, það var allir að gera allt einhvern veginn. En það krefst þess að sé þú veist á sérta berskjaldaði og það er einhver óvissa eða tilfinningaleg berskjaldun eða einhver áhætta sem mútu að taka og þess vegna kallast það held ég hugrekki, sko. Það er alveg góð skýring, sko. Já. Ég held að hugrekki er fyrir mér allána. Það er að gera eitthvað sem ég trúi innilá og það sem ég tel sannleikan fyrir mér eða sem býr í mínu brjósti að segja mína skoðun og gera það sem ég ætla að gera þrátt fyrir við tölum bara hegðun ef ég ætla að gera eitthvað þrátt fyrir það að koma einhverja efasendir upp í hausinn eða þrátt fyrir, hugur ekki fyrst mér líka að opna með tilfinningalega hugur ekki fyrst mér líka að segja mína skoðun þrátt fyrir að ég sé kannski ég hrættu við hvernig aðrir hugsalega taka við fyrir skoðun að ég hafi ekki alltaf kannski 100% rétt fyrir mér eða eitthvað svo leiðis samt að kannski vita hvað maður stendur fyrir og vera tilbúin til að sýna það í verknaði og orðum kannski. Það er enda mjög gott sko. Því mér það er ótrúlega margir sem þú sagðir fyrsta sem titaðir mig er hugrekki og ég upplifi mig ekki sem eitthvað hérna þegar fólk hætti segja átt svo hugrökk og bara þú veist fyrir að gera þetta. Mér finnst þetta svona ég myndi ekki vilja gera neitt annað. Þannig að mér þetta ekki ég örugglega hugrökk en ég hugsa ekki váka ég hugrökk kannski meiri bara kjarni hver þú ert á þú takir eftir því það er góð pæling það er mjög áhugavert það er kannski bara þinn persónuleiki á þess að þú þurfur eitthvað að vera hugrökk það er ákveðin pæling
All right. Og hver er hugrakkasta mannskja sem þú tekið þátt viðtal við í einhvern? Vá, það erfitt að segja, sko. Mm. Ég verði samt eiginlega að gefa hérna Vítalíu þann, þann heiður, sko. Mm-hmm. Vegna þess að það ekki auðvelt einhvern veginn að þú veist, hún tekur svo ótrúlega tugur ekki að bara segja hlutina nákvæmlega eins og þar eru mm-hmm. nafngreina og þú veist, vitandi einhvern veginn það að, að það sem hún að fara að opinbera getur alveg haft mjög miklar afleiðingar fyrir hana mm-hmm. en henni var einhvern veginn alveg sama hún var bara réttlandi skipti máli mm-hmm. þannig að ég myndi alveg segja hún væri ein bara svo hugrekasta sem ég hef tekið vitalið mm-hmm. sko Er náttúrulega þetta náttúrulega rosa hérna bara eiginkonur og sérstaklega þessi þáttur hann náttúrulega ákveðnar afleiðingar með fyrir með sér mm-hmm. hvað þetta er henni valda mikið tól sem þú hefur náð að byggja upp Já allavega hérna já, allavega ágætis plattform fyrir sko annað fólk sem einmitt mjög hugrækt en hefur kannski ekki plattformið mm-hmm. að nýta sér það og, og hérna þannig að já, þetta svona, ég oft þegar fólk að segja hérna, vel gert með þetta viðtal og stendur svo vel, þá svona ég gerði samt ekki neitt, nema bara að leifa fólkinu að sitja þarna og svo byrti ég þetta bara mm-hmm. þannig að fólkið hefur einhvern veginn öll völdin, mm-hmm. en ég kannski svona að skapa vettvang fyrir það mm-hmm. En já, þetta svona Varstu með þá hugmynd að hlaðaupið væri komið á þann stað sem að komi í dag árun og bréðar? Nei, alls ekki Ég hugsaði bara Ég vissi bara að mér langaði að tala um þetta og ég var svolítið að því fyrir á Instagram og svona mm-hmm. en ég vissi bara að mér langaði bara að setjast niður og svona kynnast fólki og bara leifa því einhvern veginn að tala því auðvitað eftir tjáningafrelsi í þessu landi mm-hmm. það var bara það sem ég langaði alltaf að gera mm-hmm. svo bara einhvern veginn gerðist þetta bara þetta gerðist bara nákvæmlega, vindur upp þessu svona en það nákvæmlega eins og með hlaðvarpið, mér finnst það svo þú fær bara einn tíma eða tvo tíma eða hvað sem eru lengi og þú fær bara óklift það, ég hef aldrei klift jú, einhvern tíman einu sinni einhver hefur einhver beðum að klippa góð sko mm-hmm. en ég hef aldrei klift samtalið bara eins og í þessum þáttum þú ert að fá allt samtalið sem mm-hmm. þýður þú fær alla dialógina en ekki, þú veist að ég veit, ég nefndi einhvers staðar sko að svo erfitt til þess að rökra á Twitter mm-hmm. það er bara með fáar stafi þú veist, það er að taka allt úr samingi mm-hmm. einhvern veginn, þú veist, þessan á bara fólk sem er að rökra á Twitter kondi podcast ræðum myndi að þið rákettur einhver hlustaf og sé að allar, þau getur vantar að sé hvernig líkastjáningin okkar er núna mm-hmm. hvernig blæbri á röddunum okkar er en mm-hmm. svo erfitt í Twitter og síðan ennur engin til þess að Instagram að vera að horfa á okkar, þú veist það bara 15 sekundi story mm-hmm. og ennur engin að vera að horfa á einhver 200 þannig story þannig er rosa fallegu vettfangur mm-hmm. Ég held að sé svolítið framtíðin í sko blaðamennsku mm-hmm. að hérna, eins og við sjáum alveg fólk getur gefið út bara á Twitter eða gefur út bara einhver blaðagrein eitthvað ákveð málefni það hefur ekkert einhver svakaleg áhrif vegna svo bara að lesa eitthvað að fara enga tilfinningu fyrir hver þetta eða hvað að gerast einhvern veginn en leið og manneskjan komin í mynd og þú farin að sjá bara þetta manneskjan bak við þessi orð mm-hmm. að þá hefur þetta miklu meira áhrif mm-hmm. þannig ég held sko að podcast og svona viðtöl og svona sjæla bara svolítið framtíðin sko mm-hmm. Algjörlega. Hvernig þú er bæði væntanlega fengið bara rosalega mikið af góðum skilabúðum mm-hmm. en síðan líka einhvern skerfa af kommentum sem ekkert gaman að fá. Já, ég fæ sko ekkert senda á mig nema svona einstöku sinnum. Já. En kommentakerfin alveg loga sko. Já, já. Þannig að hver snillingur þar fætur eftir krumurum. Já. Það stundur sko maður bara... Þetta er alltaf frí komedi sko. Já. Eftir alveg, maður bara stundum skilur ekki hvað, en þú veist, svo oft hef ég fengið sko fólk sem segir eitthvað og síðan sendir mér skilab og hæ, ég skrifaði þetta, ég meina samt ekkert með þessu. Þú veist að þá er maður svona, ok. Áhugavert. Mm-hmm. Til líka sko,
ég mani ég hætti fótbolta þá kíkti ég og ég held að var að fara að bauni um undir sko, það voru bara allir að bakka mig upp, það var svo mikið óvart sko bara flott ákvörun hjá honum drengnum og eitthvað svona þá var ég bara, ja, kom þetta ekki það slæm Nákvæmlega, sko þetta er svona að skipti máli hver það í fréttinni kannski. Já, en tekur þetta eitthvað inn að Nei, ekki neitt. Nei, þetta er bara filterast í burtu bara. Já, og skoðar þetta? Nei, skoðar þetta ekki neitt. Nei. En fólk vill sko oft senda mér þetta Ó, hvað, það, ok, ég eftir greina það típur á fólki, hvað það? Það eitthvað svona, vildi bara láta það vita hérna að þessi sagði þetta og já. Þú veist ekki taka þessu inn á því og það vill vel sko Ég veit að vill vel, já. Já, en maður svona, já, það þetta bara einhver heitir oft bara eitthvað Júli Jónsson eða eitthvað bara eitthvað já. Og maður svona, ok, þú veist bara Að því maður að, fyrst, maður lítur ekki á þetta örgulega að ég að lána ekki á þetta viljandi frekar sleppa maður að líta á þetta já, skilur já, já. Ekki það sé ekki alltaf lægja að sjá þetta og maður myndi bara díla við það, en þú veist, síðan einhver skrýnskur og sendur á snapthatópinu og maður bara svo, æ, takk. Eða svona, hérna, það var ein eða einn sem setti sko öll ljót komment mig í Instastory og taggaði mig og var verja mig sko, var svaröllum og ég var bara svona, þú veist, ótrúlega þakklátt fyrir það sko, en samt bara svona, nei, takk. Það ekki að deila þessu, en... Nei. Þetta já, ég veit ekki alveg hvað, já, auðvitað kom, ég veit að kemur gott hann á baki á fólkinu, já, það já. Ekki bara að vera viljandi, já, ég sá eitthvað vondum við þetta og ég ætla að sönda, þannig að þetta auðvitað bara svona kemur frá góðu stað, en þetta einhvern veginn óþarfið samt. Já, en svo í hvað veröld færið þú bara á kommentarkerfi og væri bara eitthvað að, ég gæti ekki sett mér þess að stöðu, mm-hmm. að ég færi bara á kommentarkerfi og væri bara drulla yfir einhvern. Þú þekki engan sem myndi gera þetta, þannig hvað fólk er þetta? Er þetta fólk til? Er það fólk til? Já. Ég veit það ekki, þetta getur verið iBot fyrir mér, sko, bara eitthvað, þú veist. Síðan er máli líka bara að, þú veist, það myndi engin segja þetta við þig, bara hérna, undir tvö augu, sko. Nei. Það sem gerir þetta, náttúrulega, þetta gerir þetta bara, þú hefur ekki þessi mannlegu tengsl og einhverjum bara fjarlægast manneskjönum, þannig að þú ert tilbúin til að láta vaða í einhverjum kommentum með eitthvað sko. Og oft ekki, þetta ekki oft undir nafni sko. Ah. Oft þetta bara einhver fake accounts eða Þessin hefur verið mikið til dæmis þessin kannski meira eins og Snapchat þar sem fólk var að fá bara eitthvað endalaust að einhverju vondu kommentum sig, en minna kannski á Instagram því það náttúrulega Já. Erfiðara kannski að búa til einhver profile og svona. En svo ég bara mjög duglega að senda sko eftir ungi krakkar þá sendi ég bara alltaf foreldrana. Já. Og það hefur bara gengið vel, sko. Það ekki? Jú. Það eiginlega bara góð taktík. Svo ömulegt að vera skammaður svona foreldur sínum fyrir eitthvað, sko. Já. Það svo ömulegt. Djúvel að gott hjá þær að snúa því í vörðin sókn. En hvað, hérna, hvað er svona markmiðið með hlaðvarpinu? Sko, markmiðið bara, þú veist, að gera, að leyfa fólki að, hérna, þú veist, nota röddina sína. Já. Og þetta ekkit út hugsað sko bara já ég vil ná þessu eða þetta mun þú veist ég vil hafa þessi áhrif en ég vil auðvitað bara sjá samfélagslega breytingar varðandi margt. Já. Og leyfa mér finnst það gott kvót að ekkert okkur án okkur. Þú veist að við erum alltaf að tala fyrir fólk að tala fólk í staðinn fyrir að leyfa þeim sem þetta snýst að tala. Já. Þú veist eins og við erum oft að tala þú veist hvað, þú veist, við tölum bara transfólk, hvað transfólk vill, eða, þú veist, réttindi transfólks eða, en við erum eitthvað aldrei að hlusta á það sem transfólk að segja, ef við sko hverju meina. Þannig að ég, mér langaði svo mikið og only fannst ég gott að mér það, þú veist, við erum alltaf með svo forræðishyggju, þú veist, að við, þú veist, passi ykkur á þessu og hérna, þú veist, þið viljið þetta ekki og hérna, það eru allir sem lenda í ofbeldi ef þeir fara, þú veist, eitthvað svona. En svo erum við með fólk sem kannski að stunda þetta sem upplifur þetta ekki en við erum eitthvað ákveða fyrirfram jú, þú veist, þú vilt þetta ekki þú veist bara að gera þetta því þú upplifur eitthvað tráma eða þú veist bara, þú veist en við, þannig að við erum ákveða eitthvað fyrir fólk en ég vildi eitthvað bara taka þetta fólk og leyfa þeim að sitja sér í sófan og segja bara, þú veist hvernig upplifur þú þetta? Þú veist, nú ert þú að gera þetta Það var svolítið markmið í byrjun, sko. Og það náttúrulega bara sprakk eins og það fór, sko, en hérna... En á sama tíma myndaðist eitthvað svona eitthvað space þarna sem, hérna, fólk var svona að leifa þessu fólki að tjá sig, sko, og hlusta á það. Mm-hmm. Mér var það mjög gott, sko. Algjörð þið góða punktu með að fólk sé að tala einhvern ákveðin hóp eða eitthvað svo leis, en við erum ekki að heyra frá hópnum sjálfum, kannski, eða einslitnum sjálfum. Oft, sko, já. Já.
þannig að já, það var svona eiginlega bara markmiði, sko. Já, algjörlega. Hvaða bók hefur haft mest áhrif á því? Hvað lærðu það á henni? Sko, ég verði eiginlega við ekki að ég les ekki mikið að bókum, sko. Ok. Og ég er alltaf sko með það, ég hef alltaf verið með eitthvað svona markmið að lesa hérna 5 bækur, eitthvað, en svo hef ég bara aldrei gert það. En hlustar á hvað? Gerir eitthvað Sko, ég hlusta alveg mikið á svona einhver podcast, sko. Já. Sem eru bara svona fræðislu podcast og eitthvað svoleið, sko. En ég les ekki mikið að bókum, sko. Hvað hérna, er eitthvað podcast sem hún hlusta regla á sem er í uppaldi? Sko, já, ég hlusta rosalega mikið á Lewis House og hérna I Way. I Way, hver með það? Hérna Amelia Jam, kann ekki hvað byrja þetta fram. Hún er svona aktivisti og síðan hlusta ég svolítið á Ópru. Já. Og já, það eru svona mín kannski top podcast, sko. Lewis House er svona, já, bara svona personal growth. Já, og oft stundum er með eitthvað sko, fólk úr fyrirtækjum og líka, jú, how I built it. Já, hérna, það er svo gott. En, jú, Lewis House, mér er þannig skemmtilegur, sko. Já, mér er þannig, ég held að það komið mér einhvern veginn, því ég vissi ekki að vera eins og það var hægt að lesa bækur, þú veist, ég ætla að vera bara svona skólabækur sem maður las, ég vissi ekki að vera hægt að lesa eitthvað bækur sem væri sem tengdist einhverju persónum vexti eitthvað, bara svona self-help kategóri sko. Ég vissi ekki af því bara fyrir mjög seint, það var einn fyrsta bók sem ég las eftir hann var The School of Greatness eitthvað. Já, einmitt sem bara flott bók, sko, og eftir það hefur maður verið að fylgja honum og tekið alveg ýmislegt frá honum. Ég byrjaði að setja á Instagram reglulega bara honum. Já, einmitt. 2016 eitthvað, þá sagði hann einhvern tímann, já, þú vilt hérna byggja upp eitthvað persónal dörmerki og hafa nóg að gera eftir einhver ár, þá bara var gott að prófa að byrja að setja inn og vera sýnilegur. Ég bara, góð hugmynd. Hann svona, en síðan svona, þegar líður á honum, finnst mér hann rosa, hérna, svolítið amerískur. Hann rosa bandarískur, sko. Og, hérna, og það fer alveg smá í taugarnar á mig, sko. En stundum er hann með góða viðmælendur, sko, sem er saumislegt, sko. Og hann ógíslega svona jákvæður og stundum svolítið svona heilalust jákvæðni sem kannski, en þú veist, hann ógíslega, mér finnst hann ógíslega gott stöff, bara svona að leiti eitthvað jákvætt og uppbyggjandi og hérna hvetjandi og bara svona, þú veist, svona doing his own, sko. Já, algjörlega, allt frá, eins og segir, bara einhverjum business owners í, hérna, entrepreneur í frá, sko, sambönd og næringu og allt þetta, hann er mjög fölbreytt. En hvað, hérna, hvað gerir þetta til gamans? Ertu bara, ertu horfa þætti, eða ertu... Sko, ég æfi alveg freka mikið, þannig að svona mér til gamans þá fer ég oft bara á æfingu. Ok. Og ég elska fólk að hjóla. Það er svona mitt þing, sko. Svona bara, hvað er kallt það? Racer, já. Já, ok. Hjóla mjög mikið og já, það er svona aðalega það sem ég geri, sko. Annars finnst mér bara ógislega gaman að hitta stelpunnar og gera eitthvað heilar. En ég horfi ekki mikið á þætti, sko. Þetta heldur, nei. Einhvern veginn bara, þú veist, finnst ég einhvern veginn ekki aldrei einhvern veginn hafa, ef því prefer að gera eitthvað annað. Já. En jú, maður þetta er alveg einhvern tímann inni. En ég er ekki svona alveg bara þátt að sjúklingu, sko. Nei, ég skilu. Hvað miskilu fólk við þig? Hvað á fólk til með að halda þig sem er ekki rétt? Sko, ég held að fólk haldi að ég sé algjör, sko, fyrstulega held ég náttúrulega fólk haldi að ég sé algjör kallahatari. Og hérna, að ég bara svona vilji alltaf fá mínu framgengt einhvern veginn. Og sé mjög svona, þú veist, vilji stjórna og rífast og ég hef oft upplifað það, sko, þegar að því ég stundum svolítið, hérna, er ofta að grínast í einhverjum svona strákum á kommentarkerfinu sem er eitthvað bara, hvað, og ég svaraði stundum bara svona, má bjóra komið viðtal, þú veist, og bara getur við rætt svo hluti. Og þeim bræður alltaf, og ég hef hitt nokkra, sko, þar sem við hittum, stóð bara svona, já, langar að ræða þetta, og þeir eru bara, vá, ég er bara gjörsamlega miskildið, sko. Bara, þannig ég held að fólk haldi að ég sé mjög svona einhliða einhvern veginn, einhliða skoðun sem ég er ekki. Þú veist, ég er alltaf tilbúin til þess að heyra bara allt, allalegar, alltaf. Þannig hvort opnari en flestir halda fram. Já, skoðunarlega sé, sko, svona þú veist. Og kannski þá beinti að einhverju kallmenn taka sem ára svo sig þegar þú ert að fjallum eitthvað raunni sem þú ert að gera með opnum hug en ekki bara einhver einhlega skoða. Já, ég held það, sko. Já. Hérna, það er svona það oftasta sem ég fæ, sko, að fólk er svona, vá, ég held að vera allt öðruvísi, einhvern veginn.
ef ég væri svona frekar svona reið og hérna sem ekkert skríti, ég meina fjölmiðlar alltaf bara fullri vinnu við að mála mig upp sem einhverja klikkaða gællu og hérna Hvernig að vinna því? Ha? Hvernig að vinna á móti því? Það bara, þú veist þetta var alveg þreytandi endan sko, ég man að ég, þetta var alveg þannig sko, ég postaði einhvern tímann á Twitter eitthvað hérna hvernig ég vildi hafa ristabrauðið mitt og ég postaði því eitthvað svona, þú veist man ekki, þú veist, það var ekkit var eitthvað smá brúnt á því, ég sagði þetta allt og brennt og Helga Vala Þingmaður skrifar eitthvað hérna, hættu nú að skandalisera þú veist, þetta ekki of brennt og það kom bara frétt, bara eitthvað mynd af mér og einhver ristabrauði og helgulu, einhver samsett mynd og bara eitthvað Helga Vala segir Eddu til syndana, segir henn að hætta skandalisera og þú veist, oft les fólk bara, sko, headlines já. En þetta var bara eitthvað fucking ristabrauð mm-hmm. En þetta var látið lítið út eins og hún var að segja mér að hætta að tala svona almennt mm-hmm. og hérna, þetta oft eitthvað svona, sem maður bara alvegurinni Þannig að þú ert runni þannig að þú ert alltaf tilbúin til að taka inn skoðanir sem fara að móti þínu skoðanum og bara svona opinn fyrir bara öllum upplýsingum og öllum áttum og... Já og sko þegar einhverjir eru yfirleitt þegar það kallmenn sem eru að drulla með á netinu að hérna mér finnst það bara allt í lagi og ég vil endilega bara bjóða þessu fólki til að setjast hér og bara getum við rætt þetta mm-hmm. þú veist bara hvað, af hverju finnst þér þetta skilur mm-hmm. og hérna Það þetta bólsi, sko. Það bara, þú veist. Þú veist, verðum ekki bara að ræða þetta. Já, verðum ekki bara að ræða þetta. Já. Sérstaklega þegar þetta bara trekk eitthvað, þú veist, bara en það ekkert margir sem endilega vilja það, sko. Nei, en sé bara eins og þú veist fólk stimplar bara ákveðið við eins og kannski búa mála einhverja mynd í fjölmjölum að eddufalag mm-hmm. og sem sér fólk bara eddufalag eitthvað og þó stimplar bara strax enja eddufalag saman sem hún hatar kalla, samsetti myndnar eru alltaf eitthvað ég og einhver eitthvað, þú veist, einhver kall í umræðunni Já. Og eitthvað X og Fire og þú veist, það var eitthvað þetta alltaf eitthvað svona, það var eitthvað samsett mynda sem eitthvað valhöll var bara eitthvað að brenna í bakgrunn og þú veist, hérna einhver nývar á myndin og eitthvað ég var bara traumatizing, sko Já Þetta áhugavert, sko Já. Og við erum einhvernig svona fljóta flokka einstaklinga, sko Ég meina, ég myndi alveg halda, ef ég sæði samsett að mynda einhverju stelpu og einhverju svona, ég myndi alveg halda þessi gæla væri eitthvað klikkuð, sko. Já, já. Heyri, mér langaði til að trubla ykkur aðeins til að þakka styrtaralunum podcastins og svo fyrsti hérna te og kaffi, en ég mæli mjög mikið með að fara á te og kaffi, fá sér americano eða uppáhald kaffi og eiga góða stund með góðum vinum. Númer tvö, kristall. Það bara ekkit betra en að fá sér kristall. Ég mæli með þessum græna inn í dós og þessum dökkgræna í plasti og þetta svona gos hollafólksins og það sest hverju drekka kristall. Að lokum, þá vil ég þakka Zuma kærlega fyrir. Þetta svona fyrsti staður sem kemur upp í huga minn þegar mér langar að fara eitthvert og fagna og eiga í einstakri upplifun og borða leið hollan og góða mat. Þannig ég mæli með því að fara á Zuma ef þið viljið fagna einhverju tilefni. En annars vil ég bara leið og ég þakka þessum styrtaralum og þessum styrtaralum sem ég nefndi í byrjun og koma fram á milli í YouTube-vídeónum, að þá vil ég þakka ykkur kærlega fyrir að gefa ykkur tíma til að horfa, af því að ég mjög þakklátur fyrir það að þið sé að verja ykkar tíma í að horfa og hlusta á 24/7 og án ykkar þá væri ég ekki hér og fengi ekki tækifæri til að gera þetta áfram, þannig að bara... Takk hérlega fyrir og hérna vonandi að þið njóti vel. Bara alveg brjálið, sko. Svo sjáum við bara sjá vanlega allir fyrirsögnina og bara já, varstu búin að sjá þetta með endur fæðalag og þannig að ég lesa ekki sinni fréttina, sko. Já, þannig að þetta svona... Já, af því að ég veit ég hérna oftast ég sem verið feiminn verið að segja ég sé aðdáandi Jordan Peterson mm-hmm. af því að hann er stimplaður sem sumstaðar sem bara antifeministi og kvennahattari mm-hmm. sem hann er ekki mm-hmm. þú veist, og það bara dæmið fólk sem er bara stættir, væri umræðefni annar podcast mm-hmm. sem ekki búið að kynna sér hann nógu vel mm-hmm. af því að það hefur verið eitthvað svona pínu debati kringum hann þá það bara tekið sér ákveðna myndið sér ákveðna skoðan á honum áður en það hefur búið að gefa sér upplýsingar hann eða lesa mm-hmm. bók ég á eina vinkonum sem er háttsett í Íslandi hérna, og hérna, í ákveðnu hlutverki sem hérna,
þurfum ekki að fara út í en hún í kringum hana var allstað bara að Jordan Peterson kvennahatari og hann bara antifeministi hún las bókinni hálft að það Peterson og þau voru komin svona þriðja fjóra kafla þessi maður hatar ekki konur sko þannig að það svo oft sem maður með einhver fyrirgeningin fyrirfram gefna skoðun á einhverju og maður fljótur að dæma án þess að gefa sér vera tilbúin til að líta á upplýsingar sem eru þar þess að gefa sér kannski betri ímynd á hvað manni actually finnst en ekki bara hvað einhver annar sem sagði manni frá einhverju eða það sem maður les af einhverju klikkbeiti skil eitthvað til að fara? Já, ég held líka að fólk vilji bara það er einhvern veginn, það nennir ekki að lesa sig til eða fræða sig, það svo auðvelt að grípa bara eitthvað og halda sig við það bara, þú veist, já, bara það útskýring ég held mig bara við hana þú veist og fjölmiðlar náttúrulega líki fullri vinnu við það að mynda svona skoðanir fólk sko. Já, já, algjörlega. Þannig að það svona maður læri það bara og ég held að fólk sé alveg farið svona smá að læra það sko. Mér stundum erfitt að vera með skoðun af því að ég hef ekki og hama á alveg kalla það leiðilegt eða eitthvað svoleiðis en hérna af bara því ég hef ekki velt fyrir mér öllum breytunum sem þarf til í myndunum til þess að ég geti myndað með skoðun og vanlega skil ég allar hliðar, maður getur alveg færst í áttina einhverju skoðun, en ég skil samt fólki sem kemur hinni minn. Mér veist það svona allt í lægi, ég syns að hugsa bara, nú ætla ég að vera með meiri skoðun, og svona segja bara, nei, það ekki ég. Maður þarf ekki að vera með skoðun, og þú veist, maður þarf ekki að þvinga það einhvern veginn. Ég skil það alveg, sko, en svo líka, ég skil alls konar hliðar, þó ég sé ekki alveg sammálaðum. Algjörlega. En maður skilur hvaðan fólk að koma og hérna, en maður þarf ekki að hafa skoðun á skoðun annar einhvern veginn. Algjörlega, að þú veist, það lægi að maður sé með ekki sömu skoðun annar lengi sem maður tekur hana líka bara inn í myndina, bara ég skil þinn punkt, en ég ekki alveg samanlega, sko. Ég held að það sé, og líka bara, þú veist, eins og við tölum með frelsi á með skoðunarfrelsi. Að það sé hægt að koma og tala já, viðkvæmálefni, að segja sína skoðun, og ég segi alltaf, ég fagna því af það hvað gerist eða einhver segir eitthvað skoðun sem er kannski myndar eitthvað núning að móðgar fólk eða hvernig sem það er þá kemur vanalega einhver umræðum með það frá báðum pólunum sem gerir bæði einstakling sem komið skoðun og upplýstari og myndar betri umræður og samræður og þannig breytu við algjörlega. Samfélaginu þannig að auðvitað er mikilvægt að fólk haldi áfram að segja sína skoðun og taki þátt í þessu debati og vera tilbúin til að líta á skoðanir annar og svo framins þar kemur alltaf einhver upplýsingar upp sem nýtist okkur algjörlega og fólk verður þetta bara að vera tilbúið einhvern til að taka gagnrýni og skiptum skoðun og allt þetta sko. Það er bara lykilatriði að skipta skiptum skoðun sko. Algjörlega sko ég það ekkert meira sem fyrir töðanar mér þegar ég sé sko fólk bara halda í sína skoðun vitandi samt sko að þetta ekki alveg þá rétt bara venda þessu börnin sín bara já bara þetta orðið bara svona gefir upp sko að það ekki shame því að segja bara, herri, ég bara, þú veist, ég vissi bara ekki betur. Mér finnst það bara frekar stert, sko. Algjörlega. Ég kom eitthvað skoðan og segja bara, herri, ég kom með aðra breytum í myndina, ég er með aðra skoðan núna á sveitunni hafið eða eitthvað. Það er hugrekki til þess, já. Algjörlega, þannig að þú ert ekki kallahatari, þú opnar hann. Hvað hélstu einu sinni að væri satt sem þú ert á öðru máli í dag? Er eitthvað sem þú þurft að aflæra? Örglega. Vá, ég veit það ekki. Er þetta bara eitthvað, þú veist? Já, það eru tengd bara hverju sem er sko. Ég veit það ekki. Nei. Ekkert eitthvað sem ég hef, ekkert eitthvað sem situr í mér sem ég svona, þú veist, eitthvað svona. Ég heyrði einhvers staðar tala að þú varst svona, hélst að þú ættir að vera alltaf að afkasta fullu. Já, til dæmis. Já. En þú veist, ég bara. Það er endar, já. Eitthvað sem ég held að vera satt, já ég held að það er alveg góður ef þetta svona flokka sem til það sko að ég held alltaf að ég þyrft að vera sko einhvern veginn að ég þyrft að gera ógist það mikið til þess að skara fram úr eða til að ná einhverjum árangri sko að ég þyrfti bara alltaf að vera á fullu sko og ég held líka sko að ég held alveg á tímabili að ég þyrft að vera best í öllu til þess að vera tekin alvarlega þú veist
en eitthvað svona, já, eitthvað sem að það væri satt en jú, ég held einu svona að það, að það væri bara það sem að þyrst að gera, sko og ég hef alveg þurft að hérna, eins og ef við fyrir minni aflæra það, sko, að maður þarf ekki að hérna gera meira til þess að hérna skara fram úr eða verða betri einhverju, sko, að stundum er bara lessi smór, sko. Þetta er áhugaverð pæling, maður þarf ekki alltaf að gera meira, stundum er lessi smór. Og hvernig þá? Bara eins og hérna þú veist, eða kannski meira og maður þurfi ekki að gera allt í einu. Að það einhvern veginn að þú gerir of mikið að hlutum að þá nærði einhvern veginn að geta að fókusa á eitthvað eitt. Eða þú veist, eða sko vinna einhverju einu vel, þú ert einhvern veginn bara average öllu. Öllu, já, ákveðlega. Þetta mjög góð punktur og nú ert að velta fyrir svo mörgum möguleikum og sinna svo mörgum boltum að þú kemst eiginlega ekkit áfram í hverjum boltum fyrir sig nema mjög hægt. Já. Í staðinn fyrir að negla kannski einhvern 1, 2, 3 bolta, skilur. Og þetta svona í þessu minnstri að þú veist að eins og tímabili var ég kannski vakna 6 á mótnana, þú veist að fóra á æfingu, síðan fór ég í skólan og síðan þú veist langaði með, þú veist, svo hafði ég einhver hobby sem ég var að reyna að vera góð í og síðan fór ég aftur á æfingu og var einhvern veginn að reyna að gera bara allt í einu. Þanga til að, þú veist, ég bara einhvern veginn, mér miðaði ekki áfram í neinu einhvern veginn. Eða svona, og... Það er líka eitt, þú veist, það munir á því að gera hlutina rétt og að gera réttu hlutina. Eða sem, þú veist, við getum keirt áfram í einhverju, maður getur verið að grænda bara í andalust í einhverju. En kannski ef maður að leggja sig allan fram við eitthvað sem maður vill ekki gera eða vera að nota að vitlausar aðferði við það, skilur mig. Oft tengslum við, þú veist, lesi smór. Oft getur líka verið gott að hugsa, sko, betur aðferðina sem maður að nota til þess að ná sínum árangri staðan fyrir að vera alltaf bara keira áfram. Já, bara einhvern veginn. Já, án svo hugsa út í það, sko. Það er enda góð pæling, sko. Ég held að þetta sé að eitthvað sem allir díla við, sko. Þú veist, það er sér mögulegar að geta gert allt í rauninni og hvað, úst, frelsi við það sem við höfum. Þú veist, maður getur bara, þú veist, veldur bara hvað þú vilt gera, skilur. Og það getur verið bara ógislega erfitt þegar svo mikið að möguleikum. Þá var bara ef ég gerir þetta, ef ég gerir þetta, ef ég kera þetta og er að missa tíma þarna, ef ég ákveð að taka þessa ákvörðun, þá loka ég hinn ákvörðuna. Sem gerir það verkum að þetta vera alls svo flókið að ítum þessu bara frá okkur. Já, og maður er einhvern veginn ekkert að finna eitthvað svona eitt sem maður langar til að gera, maður er að reyna að gera allt í einu og, og hérna, en þetta er alveg góða punktur, sko. En er eitthvað svona sérstætt sem þú En það er eitthvað svona spurning sem þú hefur verið að velta fyrir? Ég hef alveg velt fyrir nýmur okkur sem, sko. Ég hélt einu sinni sem ég trú alveg á. Ég hélt einu sinni allt fólk væri gott. Ég hélt einu sinni. Ég sá ekki það slæma. Við fólk eða tilveruna og ég held alveg, þú veist ég trúi því að fólk sé gott af því það bara auðvelda með lífið, það ekki hérna mér finnst ekki gott að vera að horfa að slæmi fólki eða hvernig fólk er að, hvað fólk er ekki að gera og það slæmaði heiminn en ég held samt að það sé, þú getur náttúrulega verið veist, nálgur mín er bara, ég treysti fólki og líta á góði þangu til að brýta traustið og þá bara tekja að því þegar það kemur. Þannig að það var til dæmis eitthvað sem ég hélt einu sinni. Að það er ekki alltaf fólk, að það er ekki alltaf það er ekki allir góðir. Ég held að sitja til slæmt fólk, sko. Ég held að aðstæða geta kalla ansi slæmt fram í fólki, sko. Já, ég held það, sko. Ég held að allir séu með eitthvað vont í sér, sko. Já. Ég held að það sé alveg klárlega þannig. Það er það mjög góð punktur, sko. Að því maður er ekki tilbúin til að líta mikið á að slæma í sjálfu sér, sko. Nei, en það er alveg rétt, sko, sumir eins og þegar fólk segir já, þú veist en það hann er nú alveg góður, eða hún er nú alveg góð samt, þegar það er verið þú veist, þegar það er bara sýnt annað já, þú veist, það verum alltaf einhvern veginn að reyna að fókusa alltaf á það góða í fólki, sem er gott, en þú veist algjörlega en líka bara punktinu úr hugsan bara hérna, ég tek oft stundum í dæmi bara fangabúðarnar í Auschwitz. Þegar við lesum það eitthvað svolítið, þá setjum við okkur alltaf í stöðu eins og við værum hérna í útrýmingabúðanum, þú veist, sem hérna, hvað kallast þetta?
sem þrælar eða bara sem pyntingabúinn. Já, já. Við erum aldrei ímyndum okkur ekki það fólk sem voru fangað voru að vara skjóta fólki. En það var bara venjulegt fólk. Já, já. Í hræðilegum aðstæðum. Já, já, já. Þess vegna varst að tala að, húst, að því að tala í Karl Jung heitar hann í sálfræði, hann tala sem gott að vera meðvitað skugga sinn eða svona, svona slæmið eiginleika persónuleika síns. Af því að þú veist, og átt að segja á því að maður ekki alveg þessu 100% góð eiginleika sem maður Af því að hafa allir einhverja takmarkar og einhverja slæma eiginleika við sig og þess vegna gott að vera meðvitaður á til þess að geta gripið inn í þegar maður að nota þá eða nota þá beislað á einhvern öðru sig. Skilur hvað þér að fara? Ég held að sé hérna alveg góð punktur og ég tengi alveg smá við þegar við erum í umræðunum að hérna alltaf vera að segja þú veist að þessi eða þessi maður eða þessi kona hún myndi aldrei gera svona. Já, já, já. En það alltaf verið svona að minna fólk á að þú veist við erum manneskjan bara þú veist hún hefur það í sér að vera vond. Já. Þú veist að það við erum ekki alltaf þú veist það engin bara 100% góður. Nei, það hann sem kallast líka hérna sem slett of mikið að sálfræði kallast angel effect eða eitthvað slíks. Það bara sér einhvern einn góðan eiginleika við einhvern. Þá heldur hann sig í topp málum og öllum mönnum sem við lýsins. Sem bara ekki raunin, sko. Alls ekki. Bara ekki lítur á, þú veist, getur lítið á mig og þig eða bara einhvern út í konuð að kalla í samfélaginu og veist, maður setur hann upp á okkur stall en sem veit, sem er bara manninski eins og við á díla við erfið að tilveru alveg eins og við áverulega sínar takmarkanir og styrkleika og veikleika og allt þetta, sko. Þannig að það er held ég hættulegt þegar við setjum einstakling einhver svona guðatölu já, svona, já, já og örgulega hættulegt líka því að ímyndað er fólk sem eru að bera sér saman þetta fólk ég vildi, ég ætti þetta líf ég vildi væri svona frægur svona. En ertu frægi einstaklingur sem að sko keirir blind fullur úti og klessi bíli sinn og hérna veist, meiðir sér sjálfan og bara alkoholisti ertu viss sem hún vilt vera þessi einstaklingur en við viljum bara þennan eina eiginleika sem frægð en þú veist, við sjáum ekki allt hitt. Allt hitt, hvernig hann líður, hvernig tengslum við vinina eða fjölskyldumeljum en alls á framvegi, sko. Það er alveg góða búntir, sko, við erum svona, það er margir sem ásla uppteknir af þessu, sko. Við erum fræðið og peningar og þú veist, svona glamur sem er ekkert eftirsögnarvert, sko. Nei, ég heldur að fólk átti sér á því þegar það færða það, þá er það ekki það sem vill, sko. Algjörlega, sko. Já, þetta var svona, ég, margt, ógeðslega margt sem ég hef aflært og þetta var bara eitt sem poppaði upp sko. Já, mjög góð punktur sko. Hvaða nýja trú venja að hegðun hefur bætt lífið þitt hvað mest undarfærin ár? Ég held sko að sú hegðun sem ég hef svona tilengað mér er þessi sko að þarf ekki að gera neitt eins og ég var svo rosalega ég satti svo ógæðislega mikla pressa sjálf á mig. Bara rosaleg. Og veist, ég bara einhvern veginn, ég hætti bara að gera allt. Ég hætti að, þú veist, þvinga mig í aðstæður sem ég langaði allir mér sér ekki að vera í. Þú veist, mér langaði svo mikið, þú veist, ég var einhvern veginn þannig bara ég, veist, ef ég fer ekki á æfingu hverjum degi, þú veist, þá er ég svo mikið að bregðast, þú veist, markmiðunum mínum og þú veist, að einhvern veginn að vera 100%. Að ég hætti bara að fara í ræktina. Þanga til bara ég fann einhvern veginn, ég fór ekki í ræktinni einhverja 2 mánuði eða eitthvað þanga til ég fann bara svona, nú langa mig til þess að fara og það var kannski bara einu sinni og svo fann ég næsta, þú veist, mér langaði ekki að fara og fór ég ekki, þetta bara svona einhvern veginn byrjaði að tilinga mig bara að gera ekkert nema ég virkilega langaði til þess að gera það einhvern veginn veistu hvað ég er að meina? Þetta er svona ég var alltaf með þess að vinna, ég bjóði út í Köpen, ég var að vinna í ákveðinni vinnu og ég, þú veist, ég var alltaf einhvern veginn svona, manni settist bara niður einn daginn og ég var bara svona, mér langar ekki til þess að gera þetta lengur, þú veist, mér langar ekki til þess að gera þetta, mér langar ekki að fara, af hverju ég að fara í ræktina, af hverju ég að fara í þess að vinnu, þannig að ég hætti bara að gera einhvern veginn allt sem mér langaði eiginlega ekki til þess að gera, en mér fannst ég þurfa að gera það og byrjaði bara að gera nákvæmlega það sem ég vildi. Einhvern veginn og á sama tíma hætti ég að setja alltaf þessa pressu á mig að hérna ég þyrfti einhvern veginn að fara þess eða þú veist að þyrfti að gera einhvern veginn veistu hvað ég meina? Já, bara basically að frekar
og því að maður setja sér einhver markmið og með stíf markmið, þá verður það svona úsorkra dómar á sem maður gerir þá þarf maður að byrja að þurfa að gera hluti og þá kannski snýst það í andkörnum sína á að maður svo vondu við sjálfa sig þegar maður fer ekki að æfinguna eitthvað svona leiðis. Já. En í staðinn kannski varstu ekki setja að mikla kröfur á þig og freka bara gera meira af því sem þið langar að gera og sem finnur á vill gera en ekki það sem kannski þarft að gera og þarft bara að berja að baki við að framkoma. Já, og þú veist þessi að hérna bara ég hætti að setja alla pressu á mig, bara alla þannig að þú veist stundum var ég bara þú veist upp í rúmi, kannski var klukkan þú veist tvö yfir daginn og ég bara upp í rúmi og vanalega hef ég verið eitthvað svona þú veist bara þú veist, ætla að hvíla með en ég var samt með samvinskubitið að vera hvíla með klukkanu tvö á, þú veist, þriði degi sem ég aumingi eitthvað hverju upp í rúmi að horfa þætti þú veist, ég bara hætti að gera þetta þú veist, ég bara hætti gjörsamlega að bara rífa mig niður fyrir það sem ég var að gera þú veist, ég veit að þetta róslega svona auðveldar að segja þetta en að gera en ég hætti bara að gera þetta. Bara einn daginn eða hvernig að bara verða hægt og bítandi eða? Þú veist, eiginlega, svona í minningun er þetta eins og þetta hafi verið svona einn dagur en þú veist, þetta var kannski svona hægt og rólega þanga til allt en ég var orðin bara að þeim staði ég bara svona vá, ég er farin að gera hluti bara og einhvern veginn svona finna innri frið í öllu sem ég að gera. Mm-hmm. Bara ég líka upp í rúmi kljóðan tvö og þriði deg og þú veist, það bara allt í lagi. Mm-hmm. Þú veist, hvíla mig betur og þú veist, gera hlutina betur mm-hmm. bara leið og ég hætti að þú veist, sama með að maður fer í, ég var oft sko ekkit endilega með eitthvað svona útlit styrkun en ég var samt bara svona, æ, nú er ég búin að fara á rektin í viku og þú veist, hvað allir, þú veist mm-hmm. hætti bara pæri öllu, bara öllu en hvernig er liðið eftir það? Þetta var, sko þetta var bara ég veit ég hvernig ég var útskrið, þetta var bara life changing, sko Mm. Það var bara þetta tók svo mikla orku þetta bara svo mikla orku söga að vera að pæla í öllu veist, ég hætti í kjölfari, ég var oft sko með svona vikta mati minn og pæli næringu og ógislega mikið, mm-hmm. hætti ég bara. Bara og einhvern veginn fór þetta bara að vinna með mér veist, ég fór bara almennt að leita í veist, almennt heilbrigði mm-hmm. út frá því bara því fann svo mikla bara svona innri ró einhvern veginn mm-hmm. eitthvað sem þú vildir en ekki sem eitthvað sem þú þarft að gera átt að Já. Gera því það setur svo mikil press á Já, ég fór bara einhvern veginn svona að hætta að hugsa þú veist, hvað ef ég feila þú veist, ég var bara þetta var allan bara svona ég fór, fann það bara, þetta var svakalegt bara og þetta endurspeglaðist í svo mörgu öðru þú veist, og þess vegna finnst mér líka eins og ég þegar ég sé hate comment þú veist, mér er bara alveg sama Mm. þú veist það fór í eitthvað svo margt annað líka fannst mér, mm-hmm. fannst svo mikla ró að mér bara drull þannig að þetta var bara ég mæli með sko mæli með ég held að sjæla þetta snúast í angurinn sína að þú veist ætla að vera afkast alltaf fullu og vera með svakaleg markmið mm-hmm. þú veist, og þá ertu alltaf að stressa og þú veist ekki að gera réttu hlutina að gera hlutina sem átt að vera að gera og þá náttúrulega ert ekki í ró og ert ekki að Já, upplifa lífið eins og ertu að upplifa á því augnabliki, ertu alltaf að stressa og áttu að vera að gera eitthvað annað. Mm-hmm. Þannig að þetta er svona, það getur verið krefjandi, sko. Já. Sérstaklega maður byrja að dæma sjálfa sig, þú veist, tala eins og maður sé aumingi eða, Já. Þú veist, rævill getur í gert þetta og svo fram með, sko. Og maður fer að sjá svolítið aðra, maður fer að sjá allt, þú veist, aðra hluti, aðra öðru ljós, einhvern Og maður var oft bara svona, hvað, aðanum búin að vera atvinnulausbót með eitt ár, þú veist, ég veist, aumingi, okkur fer ég drullar fyrir vinnu. Veist, þetta svona, núna þetta miklu meira bara svona vá, þú veist, þú ert bara taka þinn tíma í að finna út hvað þig langar til að gera, hvíla þig, á meðanast á atvinnulausbótum. Þetta miklu meira bara svona, svona frelsandi hugsun einhvern veginn, að bara sjá allt í einhvern veginn, bara svona einstaklingurinn bara að hugsa sjálfa sig einhvern veginn. Mm-hmm. að við þurfum ekki alltaf að vera á vinnumarkaðinum þú veist, 84 bara grænding og svo hún bara fimm, þú veist, þau bara fimm börn og hús og hund og hún alltaf í ræktinu í topp formi þú veist, hún bara geggjaður í vinnu hún bara geggjaður einstaklingur en af hverju það sama sem merki miklu þess að vera eitthvað geggjaður einstaklingur mm. það svona fyrir mig virkaði það allavega ekki og mér leiðilega bara ömulega að vera alltaf í þessari keyrslu þú veist, góður í vinnu, ógeðslega góður formi ég var keppi crossfit, þú veist, eitthvað svona En mér leiði bara ömulega. Mm. Það er bara allt of mikið og fyrir hvern og fyrir hvað.
en ég ekki að segja sko að allir upplifi þetta mm-hmm. en maður bara svona, ég fór bara sjálf í svona smá, þú veist, fyrir hvernig ég gera þetta og af hverju, sko mm-hmm. og það breytti bara hvernig hvaða fókuspunktu varst að leggja áherslu á og hvernig varst að upplifa lífið algjörlega, sko mikið sens mm-hmm. þessi er alltaf skemmtileg Ímyndaði þeir að var ekki að dæma þig, hún gæti svo frá einni skoðun sem gæti verið tólkið sem óvinsal öðrum. Hver væri svo óvinsal skoðun? Vá. Óvinsal skoðun. Ég náttúrulega mjög, mína skoðunar eru yfirleitt frekar óvinsalar sko. En... Ætla að sé ekki bara ég steindi þess að fólk nýti veikinda dagana sína. Já, komstu þér á það daginn? Mm-hmm. Það var ekki mjög vinsælt, sko. Nei. En ég alveg steindi þess að hérna, ef fólk treysti sér ekki til þess að mæti vinnu vegna þess að það bara þreytt eða sko kannski bugað af svona andlari líðan að það bara noti veikindadagan sína hvíli sig hvað umræðu komið það um daginn? Það var oft þetta sko aumingjavæðing og það var að vera að setja álæði yfir á aðra starfsmenn Já. Þú veist að akkur á ég þá að taka þína vinnu en á sama tíma ber náttúrulega vinnuveitinu skilda að hérna, finna eitthvað í þinn stað eða þá sjá til þess að álæðið fari ekki á aðra starfsmenn En þú veist, þetta er ekkit eitthvað svona, ég veit alveg margar breytur í þessu allt, Já. Sko. Ég velti í fyrir mér, mér veist að sundum fari flestum umræðum í svo mikla póla, mm-hmm. annarkvort eða það og allt og ekkit og svona. Og þú veist, ef maður skoða bara þessa pælingu með að nýta veikindindan sína, þú veist, auðvitað, ef maður er ekki stakki búin til að mæti vinnuna og líður illa, mm-hmm. þá ætti það náttúrulega að vera sálsum mál. Mm-hmm. En síðan geta einhver hópur nýtt sér það, því stundum velum maður einhver ákvörðin líka augnablikinu sem er góð fyrir sig augnablikinu ekki góð fyrir sig yfir langa tíma mm-hmm. þannig, þú veist kannski er maður jú þreyttur og svona en það væri sann gott fyrir mann að fara í vinnuna já, já, ég skil hvort meina það þannig að stundum getur maður verið, þú veist stundum geta einhverir nú ég bara að tala einhverir mm-hmm. geta nýtt sér þess að veit ekki að það sem þá ekki gott fyrir þá já, já, einmitt sko en þá kemur líka inn á, þú veist, af hverju hvernig get ég sett mig í stöðu til þess að dæma þú veist, eða kvestjóna það að það sé gott fyrir þig að því hann eini sem veit mm-hmm. og hann verður einhvern veginn að taka bara fulla ábyrgð því að þú sér að taka réttu ákvörðina mm-hmm. og ef þetta ekki réttu ákvörðina þá bara þú veist, þá varst að taka slæma ákvörðinina mm-hmm. og þú verður bara að díla við það algjörlega en að fólk viti að það fylgi bara engin skömm að þú ert bara á bar með þess að bara, eða líði bara það illa mm-hmm. að ringja þeim veikan og segja bara ekki kemst ekki í dag mm-hmm. þú veist að auðvitað verð maður að trúa því að fólk sé að taka ákvörðuna bara en það er alltaf þessi þú veist, forræðishyggja við séum ákveða eitthvað fyrirfram en, veist, en það er nú bara gott fyrir það að mæta mm-hmm. eða þú ert bara þreyttur mm-hmm. og hérna ég sá voru margir sko, sem voru eitthvað svona veist, bara því líka aumingjavæðingin ég þegar ég var yngri þá vann ég sko 24 tíma, þú veist, bara streit og þetta er sama, þú veist, allt þetta, þú veist, ég á borðan og matiðin og hugsaðan bönnin í Afriku, þau fá ekki neitt. Já. Þau verður bara eitthvað, þetta er alltaf þetta. Já, nógulega. En þetta er kannski umræða sem kannski má alveg taka einhver tíman. Já. Og jöglina þeir, sko. Já, sem svona ofkyrsla og... Já, ég meina... Guðum góður, það er bara eins og börnátt að það eru nýtt fyrirbærið fyrir nokkrum árum, það voru svo margir að... Mm-hmm. að fara í þetta sko þú veist eins og þetta er skilur við bara alltaf að vera fullkomun í rektinni eiga kannski fjölskyld og börn mm-hmm. sem vorst að sinna í fullu starfi hitta vinkonnar og þetta bara ég hugsaði daginn, ég fekk sko gubbupest í fjóra daga og ég hugsaði bara hvað gerir einstæða foreldrar, þú veist ég gæti ekki staðið upp til að berga lífið mínu hvernig gæti ég verið með barn á heimilinu bara, hvernig er þetta hægt mm-hmm. Bara, og hvernig hvenær fer fólk í ræktina þegar það börn? Já, ég bara, hvernig fer fólk í klippingu? Ég segi það. Gerir ykkur vinnlega luti, sko.
þetta sko ofur fólk. Já, meina veist þú spurt mann hvernig var að vera einangrun jól? Já, bara fínt. Sem bara spurði mig einhver sem fjölskyldu mann. Já, það var ekki fínt. Nei. Þú bara Já, ég skil það. Þú veist, það ekki fínt að vera í svo innan einangrun með kannski 2-3 börn skilur á heimilinu. Það mátti ekki sinni fara í göngutúr sko. Mhm. Já, og það alveg umræða fyrir sig sko. Auðvitað Ísland að fara í einhver átt með svona styttingu vinnuvikunnar og allt svona sko. Já. Ég vona það, ég held að var þetta í 8-4 vinnutími var alltaf fundin upp að einhverjum meðaldra hvítum kallmanni, þú veist, til þess að halda hjólum atvinnulífsins gangandi, sko. Mm. Ég held að það verið Ford eða eitthvað. En, og þá átti bara einhver að vera heim með börnin, konan. Núna bara bæði á vinnumarkaði og þú veist. Kallinn ekki að þrýst koma inn á móti að heimili, sko. Og það kannski vant að áskorunin að nú eru bæði báður einslingar á vinnumarkaði. Mm-hmm. Hvað gerist þá fyrir börnin og álagið, ég veist, það ekki þessi mikill dansko, saman hvort það sé kallinna konanskilur. Mm-hmm. En það klálega eitthvað sem við erum að pæla í, sko. Já, ég held það, sko. Ég veit ekki hvernig fólk fer þú veist, þú ert örgulega bara ég fyrir ræktina í dag og þú fyrir ræktina morgun, Já, eitthvað. Já, algjörlega. Og velti ég fyrir mig líka með vinnu tíman, sko. Mm-hmm. Þú veist, ég sem að veljur að með að segja að bylla eitthvað en, Ég efast að fólk sé á fullu í 8 tíma en þú gætir verið á fullu og bara komast í eitthvað són á kannski 3-4 tíum mm-hmm. sem þú myndir geta afkastað það sama ef ekki meira á 8 tíum. Ég veit að fólk er bara einhvern kaffipásum og matatímum og endalaust mm-hmm. og svo það bara býð þar geta klokkað sér út klukkan 4 mm-hmm. Þetta meikar engan sens sko. Nei Þetta svona eitthvað sem þarf að endurhugsa sko, held ég. Já, klálega. Af því maður getur, eins og segir, maður getur náð afkast í afmiklu sem munnuveitandi væntanlega leitast eftir mm-hmm. en með skemmri tíma og betri leiðum en það þurfi ekki að vera í 8 tíma á staðnum sem myndi mm-hmm. kannski já, minka eitthvað álag fyrir marga allan. Já, ég held að margi vinnustæðsýli kominum þú skila bara nákvæmum tímum já. Mist hafa mjög sniðið sko mm-hmm. svona, en það virkar auðvitað ekkert á öllum vinnustöðum Ég var líka hreifin á svona verkefna bara, úrstu, fyrir sumar kannski tegur 8 tíma en aðra tegur á 4 tíma mm-hmm. þetta bara eitthvað verkefni og value í þessu verkefni, þú veist, flóki og maður er að koma með eitthvað einfalda lausn á mjög flóku að dofnum það veit ekki neitt maður alltaf þessi sko það svona já, það auðvitað að koma með eitthvað einfalda lausn síðan við fólk sem búið að pæla í þessu endalist og auðvitað hvað í fjandan við ekki að segja nú sko. Maður veit alltaf allt best sko. Já, maður búin að googla þetta sko. Maður búin að skoða að lesa eina grein sko og þannig að heldur maður sér sérfræðingur sko. Þetta svo bóluefnum fólki sko. en þú veist. Já, það verður bara að vera aðri. Já. Jæja þetta. Jæja. Ef þú mættir einungis koma einu skilabóð og framfara út lífið til annar einslíka, hver var svo skilabóð? Já, væri það ekki bara að trúa þólendum? Trúa þólendum? Já. Mm. Það, var svona, það er svona mín skilabóð til allra, sko. Mm-hmm. Að konur ljúga ekki máfildi. en en svo er náttúrulega sko, ótrúlega mikilvæg skilabóð bara slappi fokkin af. Bara fólk getur bara slappa þess af. Þá væri það svo gott, mm-hmm. en ég veit alveg að það erfitt sumir geta bara ekki slappað af mm-hmm. sumir eru bara, ég veit alveg það hérna, að vera kvíðin og stressaður og segja einhverjum að slappa af er ókvistlega svona ef ég gæti slappað þá væri ég að slappa af sko. Mm-hmm. En þetta er svona stundið sem ég segi við sjálfum mig sko bara, þetta slappaði nú aðeins af og hérna og ég held að sé mikilvægt sko að bara segja við sjálfum sig sko mm-hmm. að maður þarf ekki alltaf að vera á fullu sko. Nei. Og sérstaklega ekki, sko, þegar maður er ekki fullu að vera að dæma sér fyrir ekki að vera á fullu, skilur. Mm-hmm. Af því að þegar þú slappar af þá, í þeim skilningi sem maður er fyrir því að slappa af, þá er ansi líkilt að það muni nýtast þegar ég þá, ef þú vilt vera sá sem afkastar miklu við, mm-hmm. að það muni hjálpa þér þar, mm-hmm. staðan fyrir að vera alltaf á hjólunum, skilur. Alltaf svona, alltaf þessi spurning, hvað gerir þú í dag? Og maður er alltaf svona sko, ég gerði sko, þetta og þetta og þetta og svo maður bara, ég má líka, alveg bara, ég gerir ekki neitt. Já. Og það er alltaf læg. Mm-hmm. Ég held þessi já, þessi slagjall á hana. Já. Sko, af því ef maður komin í það eins og þú varst komin á hana, maður þurfa að gera eitthvað, maður verður að gera eitthvað og maður má ekki slaga á mm. og svona, það verður þetta soldið svona of boxað og
og erfitt af því það gott að slaka á saman hvort það fyrir þig að fara getur alveg að slaka á að fara teygja eða hitta vinkonur eða vini eða þú veist horfa í þátt eða svoleiðis en þúst það líka að hlaða þín batterí sko og þú veist þá verður líka lífið heldur bara svona maður verður minna með heiminn á herðum sér held ég já ég held það sko það allan eitthvað sem ég hefði vilja vita þegar ég var aðeins yngri sko að það þú veist að maður þarf ekki að drífa sig svona mikið þú veist maður þarf ekki að gera allt einhvern veginn ég hefði myndi vilja vita sko að ég verið með auðvitað hvað ég hefði það gott sko og minna maður að vera þakkláttur í því augnabliki sem ég var að stefna á okkur að því maður var svo upptekinn af því að komast einhvert á einhvern stað sko en þá gleymdi maður tímunum skilur þá maður ekki nú mikið að meðtaka tíman sem maður var að upplifa sem maður geggjaður þá lítið maður tilbaka bara djöfull hafði það gott hann var allir verið á þessu stað sko. Ég veit það, en maður ekkert að fara að lusta á þetta þegar maður yngri nei, ég veit það einhverjum sagt mér að slappa af að ég bara það fjandar mér hún að bæla já, þú veist hvað veit hún já, hvað veit hún, þannig að bara slappa af já ég heldur séum bara orðin þokkalegi bili hvernig varstu þetta? Yes, það er bara gaman, já, sko. Það er bara gaman að fá þig og hérna, takk fyrir að gefa þér tíma og bara vera, vera hérna, manneskja sem þú eru að gefa og gangi yfir takk fyrir sem þess